Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom, zoo siab uas tau los ntsib peb cov phooj ywg rau saum kuv tshooj YouTube no dua na yom. Tau ntev ntev lawm kuj tsis coj peb sawv daws los mus sib tham txog me ntsis uas xov xwm piv nub kuab dua lawm, ces hnub no kuv yuav muab toom hawm los sis tias muab los mus hais ua ke, ua ob peb yam los mus hais ua ke ntawm zaj video no rau peb cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej yog cov uas caum caum kuv qab no yom. Ces thov txim rau peb cov phooj ywg sawv daws thiab tsis muaj lub sij hawm uas los coj peb tham txhua txhua hnub los muaj tej yam tseem ceeb no los peb sawv daws mam li uas sib tham sib qhia saum no thiab yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav los coj peb cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los mus sib tham ob peb nyuag qho los sis tias coj peb los mus saib ob peb nyuag yam uas yav tag los no piv nub kuab kuj tau tshwm tuaj muaj los lawm thiab muaj qee yam uas peb yuav tsum tau ua thiab peb pom tau tias lub zam chim pis no nws muaj li cas ntxiv thiab. Peb muaj ib txhia uas nej uas tos tos ntev ntev no los tsis pom open mainnet los sis tias tsis pom lens of mainnet mawm los ces ua rau peb cov phooj ywg muaj tej txhia kuj tag txoj kev cia siab ces ua rau peb tsis tshua xav khawb pis puas tsawg lawm. Ces hnub no kuv yuav los coj peb sawv daws uas sib tham txog me ntsis qhov teeb meem no yom. Yog leej twg ho tsis muaj sij hawm thiab no ces ho los mus noog na, yog leej twg ho yog tus phooj ywg uas ho tsis khawb pis, nej ho tsis nyiam txog zaj uas nej mus khawb pis no ces nej ho tawm mus saib rau lwm yam os. Ces lub sij hawm no ces kuv yuav los coj peb saib me ntsis ib qho tsuas ntxiv uas lub sij hawm uas twb dhau los li hnub xiab xya, thiab nyob rau lub sij hawm no ces Pi2Go, nej puas paub lub Pi2Go.app no ces yog lub uas tau zaim hackathon rau xyoo 2021 ntawd ces twb tau thim hauv Pi Network, thim Pi hackathon rau lub sij hawm ntawd kuj tau zaim dauv Pi hackathon los nyob rau lub sij hawm no thiab. Lub no yog ib lub uas zij vum du lịch yom, ib lub zij vum du lịch, ib yam li yog koj muaj ib yam koj xav mus du lịch rau ib qhov chaw twg no ces koj mus dag rau hauv lub Pi2Go no yom, lub Pi2Go no ces twb nyob rau hauv uas peb lub Pi browser, koj nkag mus rau hauv Play Store ntawd xwb ces koj nkag mus hauv yuav muaj Pi Gmail ne, Pi2Go, muaj ntau ntau lub tsib lub ứng dụng nyob rau hauv lub Pi Play Store ntawd yom. Ces lub Pi2Go no yog ib lub uas yuav los mus tom qab no yuav dhau mus ua ib qho uas rau koj thiab kuv peb sawv daws los mus sib theej tuav. Ces hnub xiab xya uas dhau tag los no ces lawv twb pib thử nghiệm thiab ra mắt no yom. Ces peb tam sim no ces lawv kuj tsis tau pom thông báo ntau puas tsawg thiab muaj qee yam uas tseem tsis tau hoàn thiện no yom. Ces peb ho ua siab ntev, ho tsuas ntxiv ib qho uas tsis ntev tag los uas dhau li uas ib hnub ob hnub uas lub sij hawm nag los txog rau tam sim no no ces hauv Pi Gmail na, Pi Gmail yog qhov chaw uas peb mus muag khoom thiab mus yuav khoom nyob rau hauv Pi Gmail. Ces lawv pub, lawv tab tom kho rau lub sij hawm nag ces lawv tsis pub tib neeg mus yuav khoom nyob rau hauv Pi Gmail lawm. Ces vim rau qhov lawv tab tom kho qhov hais tias los mus rho kom tau cov nyiaj uas los koj muag khoom nyob saum Pi Gmail es koj tau cov nyiaj los nyob hauv koj lub ví Pi Gmail lawm. Tab sis yuav ua li cas koj thiaj rho tau los hauv koj lub ví uas koj lub ví Pi no yom. Ces qhov ntawd tab tom muaj na, tab tom muaj, thiab muaj lub ứng dụng uas tias Google Authenticator. Google Authenticator no ces yog ib lub uas yuav tsum tau los mus kết nối lub Pi Gmail no, ces lawv thiaj nqis tau lub mã xác minh lossis tias lub mã OTP tuaj rau hauv koj tus email, ces koj muab rau rau hauv ntawm uas koj yuav rho qhov nyiaj no no ces koj mus saib lub mã ntawd ces koj muab coj los rau rau ntawm no xwb ces koj uas rau rau ntawm kab no ces koj tau, koj mam li rho tau thiab no yom. Yog koj yog ib tug lwm tus tib neeg es koj tsis muaj tus email uas koj los mus xác minh rau qhov ntawm lub Pi Gmail no no ces lub uas tias Google Authenticator no ces nws yuav xa tsis tau lub mã xác nhận tuaj ces koj yuav rho tsis tau. Txawm yog koj lub xov tooj poob los lawv yeej rho tsis tau kiag lawm, tsuas yog koj tib tug uas yog chủ tài khoản ntawd koj thiaj li rho tau xwb na yom. Ces qhov no yog qhov uas cov phooj ywg Nyab Laj lossis tias cov neeg uas luag muag khoom nyob saum Pi Gmail es luag los mus muag tau nyiaj ntau ntau nyob saud, cov nyiaj Pi ntau ntau saud ces luag yuav rho los rau hauv luag lub ví coj los mus theej tuav rau pem yam na yom. Ces qhov no yog qhov uas ib qho uas tab tom zoo rau lub sij hawm no ntxiv lawm yav tom ntej thiab yog peb cov phooj ywg sawv daws yog leej twg xyaum, nej yog cov muag khoom nyob rau saum Pijamai no ces nej yuav tsum saib zaj no lossis tias nej yuav tsum saib cov Nyab Laj lawv ua li cas yom. Tab sis yog peb yog cov yuav xwb ces peb xij peem na, yog thaum twg nej leej twg ho tias nej muaj khoom nej muab coj mus muag nyob rau saum Pijamai ntawd lawm, muaj puas tsawg yam nej muab muag sau tau nyiaj lawm no los nej mam li rho no yom, nej mam li ua raws li cov Nyab Laj ua ntawd nej rho. Yog tias nej tsis paub ua thiab no los nej mam sau ntawv kuv mam qhia peb sawv daws ua na. Ib qho txuas ntxiv uas cov Nyab Laj lawv twb sim rho cov pi teb no yom, cov pi teb lossis tias cov uas cov nyiaj pi uas tsis yog cov pi tiag na, cov pi uas los sim xwb no yom. Ces lawv twb rho tau lawm na, tus phooj ywg no twb rho tau li uas 9 pi no yom, 9 pi. Txhais tau tias yog 10 pi, nws rho 10 pi tab sis poob fiv giao dịch no yom, fiv giao dịch ces yog 9 pi. Ok, ces yog ib qho uas rho tau zoo kawg nkaus thiab tam sim no Pijamai muaj qhov tias yus yuav tau yus rho tau lawm, ces hệ sinh thái Pi tab tom loj zuj zus ntxiv na. Ok, ntawm no yog qhov uas cov Nyab Laj nej saib no yom, rút pi test về ví Pijamai thành công tốc độ đỉnh của đỉnh. Tình hình thế này, Pijamai sẽ vượt qua Amazon là chuyện sớm muộn. No yom, ces lawv xav lawv hais li no yom, lawv hais tias tam sim no peb pom tau lub Amazon yom, Amazon mas yog ib lub chaw lossis tias ib lub trang web uas muag khoom thoob ntiaj teb no yom. Txawm koj nyob Nyab Laj teb no koj xav yuav ib nyuag qhov khoom puag puag tim teb chaws Amelikas los koj yeej yuav tau tag nrho. Ces yeej muaj cov tib neeg uas chuyển giao dịch tuaj txog koj tsev huv tib si. Ces Pijamai yuav zoo ib yam li lub Amazon no thiab na. Pijamai zoo nkaus li yam lub Amazon no. Ces Pijamai yuav muag khoom thoob ntiaj teb tab sis mas tam sim no lawv tsis tau pub, lawv tsis tau txo cai qhov tias muag thoob ntiaj teb no yom, ces peb ua siab ntev tos yom. Ib qho txuas ntxiv uas ua ntej kuv twb hais rau peb sawv daws tias qhov dịch vụ Pi2Go no yom. Ces ntawm no yog ib lub chaw uas nyob rau Phú Quốc na, Phú Quốc ntawm peb teb chaws Nyab Laj, Nyab Laj nrab teb ntawm no. Lub chaw uas nyob rau Phú Quốc no yog ib lub chaw du lịch uas cov tib neeg teb chaws tuaj coob coob, muaj ntau ntau qhov chaw uas zoo nkauj nyob rau ntawm teb chaws Phú Quốc. Ces tam sim no muaj ib qhov chaw lossis tias muaj ib lub cửa hàng lossis tias ib lub dịch vụ los mus thanh toán Pi pheej yig tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no na. Lub sij hawm no mas peb cov phooj ywg uas nej tsis khawb Pi, nej hais tias chav Nyab Laj hais cướp chim hiab nước mưa no ces txhais tau tias quav noog poob saum ntuj thiab dej nag poob saum ntuj los no yom, ces tsis muaj tseeb. Ces lub sij hawm no kuv hais rau peb sawv daws yom, ntawm no na, peb pom peb cov phooj ywg kws khawb Pi ces peb yuav zoo siab heev. Yog leej twg muaj nyiaj yeej meem mus na. Nej saib ntawm no yom, ib fooj yog ob lub chaw pw na, ib fooj ob lub chaw pw, yog 0,0 nws muaj peb lub xu khoom tom qab no mam li txog 1,03 Pi no yom. Ces nej lub xov tooj tam sim no ib dhia xwb los nej twb mus pw tau na yom, nej twb mus pw tau lawm. Ho lub no kuj yog ib fooj yog fooj đôi no yom, fooj đôi no yom, ces nws kuj yog plaub lub qe qaum tom qab thiab mam li txog Pi no yom, mam li txog 51 Pi na. Ces ib hmos na, ib hmos xwb os. Ces ntawm no yog ib lub txaj xwb no yom, ib lub txaj xwb ces nws muaj plaub lub qe qaum tom qab na yom. Ces mam li txog, yog nej khawb 1 Pi ces 1 Pi yog puag tom no na, nws tsis yog puag tom qab no, 1 Pi mas nej yog puag nyob puag tom thawj thawj no na, lub thawj thawj tom no mam li yog. Ces xav yeej tshaj plaws na, xav yeej tshaj plaws li. Ces ntawm no, ces qhov no tej zaum nej tsis to taub puas tsawg ces kuv yuav tsis hais lub uas Pi Apple thiab Pi Tau thiab Pi Card no yom. Ces qhov no yog ib co kuaj tso tsiam lossis tias lawv lub kawm haj no los mus sib qhia yom, qhia phỏng vấn lossis tias qhia txog tej yam uas rau cov tib neeg uas laus txoj kev uas mus ncig lawv lub teb chaws ntawd no yom. Ces ib qho ntxiv na, qhov kawg kiag nram qab no yog ô tô na, ô tô, chaw cov ô tô thiab xe máy uas nej mus rau nrad no yom, nej mus rau nrad ces nej tsuas yog thanh toán na. Nej mus rau nrad ces nej tsis txav nej cov lawm, nej muab nej cov khaws cia ces nej mus tsav ib hnub no mas yog 0,000 no yom, 0,0013 Pi no na. Ho xe máy los 0,00019 Pi. Saib yeej tshaj plaws no yog ib hnub os, tab sis mas roj tsheb mas no mas Cov Nyab Laj lawv twb hu xov tooj mus no yom, lawv cov Nyab Laj ces lawv twb hu xov tooj mus lawm. Ces hais tias roj tsheb ces yus cim civ laub yus no na, roj tsheb mas yus cim civ laub yus yom. Nej saib ntawm no yog qhov đơn thanh toán cov nyiaj na, muaj noj hauv siv na, muaj noj thiab fooj mas yog peb fooj xwb. Tam sim no ces lawv tab tom muaj li tias rau fooj tab sis mas, rau fooj tab sis mas ob fooj no ces, peb fooj ces tab tom muaj qhuav nyob txog lub 12 hli no lawm ces lawv muaj peb fooj, yog fooj 102 thiab fooj 202 thiab 204, ces muaj ob fooj no yom. Thức ăn yog 0,00 no yom, 0,0009 pi, yog noj tib teem tshais xwb na, tib teem tshais, ho dej haus los yeej ib yam nkaus li, dej haus los yeej ib yam nkaus. Teem tshais ces nws zoo no na, teem tshais ces nws zoo no xwb, nws tsuas yog noj li no xwb. Hais rau peb sawv daws tias xav yeeb tab sis mas nws yog noj li no xwb na, muaj qe thiab uas lub meej mij xwb. Nyab Laj lawv noj buổi sáng lawv tsis noj li peb cov Hmoob yom. Ces lub cửa hàng yog lub no na. Dej ces yog li no, cov dej ces yog cov no uas nej xav haus ntawd na yom. Ces no yog ib tais dej qab zib na. Ntawm no yog lub tsheb uas li uas kuv hais rau peb sawv daws ne yom. Lub tsheb no yog tias nej mus txog nrad nej txawj tsav tav xis no ces ib hnub no yom, ib hnub no ces nej tsuas yog 0,000103 pi, ces nej caij tau na, sab yeeb tshaj plaws os, nej caij ib hnub nkaus os. Tab sis mas nej cim civ laub roj rau lub tav xis no na. Ho tsheb los ib yam, tsheb ces 0,00 lub no tsheb tseem sab yeeb tshaj na. Plaub lub qe qaum tom qab mas muaj 19 no yom. Tsheb mas nws sab yeeb dua li pob tsheb no yom, xe hơi. Zav yog nyob ntawm no yom. Ib qho txuas ntxiv uas kuv xav los coj peb sawv daws sib tham txog peb muaj cov kwv tij sawv daws uas nej kuj tias ces tav no diam ces pis twb tsis tau mais neb mawm lawm ces tag txoj kev cia siab lossis tias twb tsis pom qab twb tsis xav khawb ntxiv lawm no yom. Ces hnub no kuv yuav los coj peb sawv daws sib tham txog me ntsis li no. Ntawm no yog mob na, ib tug mob uas đội ngũ Pi Ko Tem uas tau chọn tus mob. Ib lub teb chaws mas yuav tsum muaj ib txhia ib co mob los mus sawv nres ntawm lub teb chaws ntawd tau cov tin tức ntawm lossis tias tau cov xov xwm ntawm Pi Network uas yog cov tseeb tseeb no coj los mus qhia rau saum peb lub tsab Pi no yom. Ces ntawm no nws kuj hais li no yom, ho no nws kuj hais tias giai đoạn mainnet mở no yom sẽ được công bố khi sẵn sàng. Chúng tôi có một số việc phải làm trước khi có thể thực hiện bước đó. Khi chúng tôi đặt giai đoạn mạng chính mở, thời lượng đa ngăn truy cập bên ngoài sẽ được gỡ bỏ. Ntawm no kuj tias muab txhais los ua ntawv Hmoob mas nws kuj tias hnub uas nws yuav qheb hais tias cov Pi les xaj no nws yuav qheb xwb xwb li tab sis mas kuj yuav tsum tos lub sij hawm no yom, yuav tsum tos lub sij hawm. Ces muaj tej txhia Nyab Laj lawv ua YouTuber lawv kuj tias tag lub xyoo no xwb ces ob lub hli no xwb ces yog mainnet mở, tab sis kuv ua rau peb tias tej zaum nws yeej tsis muaj na, nws tsis tau muaj mainnet mở li, peb ua siab ntev tos xwb yom, ua siab ntev tos xwb. Yog tias thaum muaj mainnet mở lawm ces ib yam li tias cov testnet lossis tias cov uas mạng khép kín no ces yuav ploj, yuav mở mainnet ces yuav kết nối rau txhua lub ví bên ngoài no yom. Ib tug mob ntxiv uas nws kuj tau hais li no ntxiv na, qhov no mas yog ib yam uas tseem ceeb tshaj dua. Tus no hais mas meej dua li tus uas tag hais na yom. Tus no nws kuj hais tias mainnet mở sẽ được đặt theo ngày no yom, không đặt theo ngày lossis tias tsis muaj teem rau ib hnub twg li no yom. Nó được thiết lập bởi tiến bộ no na. Tiến bộ chúng tôi vẫn phải nhận được 10 giây. Nếu hàng triệu người được 10 KYC, chúng tôi vẫn cần thiết lập và trải một ứng dụng dựa trên thứ ba no yom. Nws kuj hais tias yog 10 ntxais lossis tias 10 ntxais xwb, lawv muaj peev xwm txais tau tsheej lab tug neeg tau KYC. Tiam sis tsheej lab tus neeg tau KYC no, tsis yog tias cov tau KYC no xwb es yuav tau mainnet mở no yom. Yuav tsum muaj sij hawm tos, yuav tsum muaj ib co app lossis tias ib co wv zoom nyob rau tom qab uas yog cov thib peb, cov thib peb ntawd mas yog cov hệ sinh thái xws li tias Pi Gmail los Pi2Go los lawv yuav tsum tiav tag no yom. Lawv yuav tsum tiav tag thiab kuj hais tias xây dựng giá trị của Pi no. Ces giá trị của Pi ces peb pom tau tias yuav ua kom Pi muaj nqis ua ntej rau mam li lên xa os, mam li lên xa. Yog nws kuj hais ntxiv hauv no, chúng tôi có thể ra mắt mã chính mở vào ngày mai, nhưng nếu có sàn giao dịch chọn niêm yết Pi thì rất có thể sẽ được niêm yết số giá 00000 na đô, nền tảng sẽ không có giá trị. Puas yog cov phooj ywg? Lawv kuj tias yog hais tias peb xav cia lub mã niêm yết mở no nyob tag kis los yeej tau kiag li. Tab sis mas ntshe txhua lub xaj uas lawv yuav nce mus rau saum cov xaj ntawd ntshe tsuas yog lub Pi ntawd lub nqe tsuas yog tias 0,0000 na đô. Txhais tau tias twb tsis tau muaj ib txhiab nyiaj Nyab Laj na, tsis tau muaj ib txhiab nyiaj Nyab Laj. Peb tej zaum tias 100 dooj lossis 500 dooj nyiaj Nyab Laj xwb, twb yuav tsis tau ib tug kiam mob no yom. Ces peb ua siab ntev tos na, qhov no tsis yog yeej yuav mã niêm yết mở xwb tab sis mas tam sim no tab tom yog lub sij hawm uas xây dựng cov hệ sinh thái no yom. Ces li uas kuv hais rau peb sawv daws uas yog hais tias cov phooj ywg Nyab Laj uas lawv siv no yom, lawv siv 0,000 Pi no mas ib lub lawv kham na yeej yog ib lub yeej yog 2 triệu tso 3 triệu ib Pi lawm. Tab sis mas yog thaum lên kiag xaj xwb es ib lub nyuam qhuav txog li, ib lub nyuam qhuav txog li uas 500 dooj ntawd xwb no yuav ua li cas yom cov phooj ywg? Ces peb ua siab ntev tos, qhov no yeej yuav muaj xwb tab sis mas peb ua siab ntev tos thaum twg cov hệ sinh thái ruaj lossis tias luag muaj cov chaw uas luag mus pauv ruaj thiab tib neeg ntiaj teb luag chấp nhận hais tias Pi no yuav tsum ib lub giá kom nws muaj qab muaj hau no ces thaum ntawd lên saum xaj ces lên saum xaj ntawd kiag ces yuav lub giá ntawd xwb yom. Tam sim no kuv muab tham li no rau peb na, ib yam li Bitcoin na. Tam sim no kuv tab tom ua zaj video ces Bitcoin tab tom yog uas 423 triệu na, 423 lab na. 423 triệu yog ib Bitcoin na yom, ib Bitcoin. Tab sis mas thaum Bitcoin nyuam qhuav tawm kiag xwb na yom, Bitcoin tsis muaj hệ sinh thái cham li tam sim no na. Bitcoin tsis muaj Pi Gmail na, Bitcoin tsis muaj cov ua chaw uas luag thanh toán ua ntej, Bitcoin no ces nws cia li nce kiag saum xaj xwb tab sis mas Bitcoin no 10 txhiab lub nyuam qhuav pauv ib lub bánh mì na yom, ib lub bánh mì xws li ib lub bánh pizza ntawd xwb na yom. Ces tam sim no tau li uas 10 xyoo los no ces Bitcoin mam li, Bitcoin nce txog npaum no tus nqi yom. Ces tam sim no nej saib na, cov thị trường nyob rau hauv Bitcoin tam sim kws kuv ua zaj video no ces Bitcoin tau 423 triệu ne yom, tam sim no nkaus. Ib Bitcoin tau 423 triệu ib Bitcoin. ETH lossis tias Ethereum rau 31 triệu 562 txhiab. BNB yog 7 lab lossis tias 7 triệu 143 txhiab. Lub no yog Blue Day yog 24 txhiab. Nej saib na, nyias muaj nyias giá li os, nyias muaj nyias giá li ntau ntau lub nyiaj điện tử na. Tab sis mas Bitcoin thiab Ethereum yog ob lub uas loj tshaj, tab sis cov no nws yuav nce nqe nce nqe os, nws tsis thooj li uas Pi no yom. Ces Pi cov no mas nws tsis muaj hệ sinh thái na, cov no nws tsuas nce mus saud ib yam li cov neeg twv pov mas, txhais tau tias yog kev twv pov xwb cov no na. Nws yeej siv tau thiab tab sis mas tsis muaj ib yam twg uas luag tias kuv yuav thanh toán rau Bitcoin no yom. Tsuas yog cov neeg chuyên gia loj los cov neeg uas ntawd luag mam li thanh toán xwb. Tsis li no ces luag tso saum giá thị trường no ces muaj cov neeg mus yuav, muaj cov neeg muab muag. Thaum koj yuav nce, ces thaum koj muag nqe, ces yog tias tej thaum koj yuav nce nce, ces koj yuav kiag tau ces nws tsis muaj hnub nce li ces koj kawg poob lawm lawm. Ces nej cov uas pheej khwv nyiaj saum uas sàn giao dịch ces nej yeej paub thiab yom. Ces kuv tsuas yog coj peb los mus sib tham me ntsis li no xwb yom, muaj tej yam twg uas nej tsis to taub no los nej ho sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv, kuv qhov uas kuv qhia tau no los kuv mam qhia peb sawv daws txhua txhua tus. Qhov uas cov no na, cov uas kuv hais lub dịch vụ khách hàng no ces yog nej xav mus theo dõi lawv kênh na, nej xav mus theo dõi lawv kênh uas nyob rau Phú Quốc thiab nej xav hu xov tooj mus no ces kuv qhia nej mus saib yom. Nej nkag nyob hauv uas Facebook no yom, nej mus hauv Facebook na, nej mus hauv Facebook no, nej mus hauv Facebook ces nej mus nias qhov uas nej mus sau no yom. Ces thov txim kuv qheb internet. Nej mus sau saum kab uas nej sau no na, nej sau tias, nej sau ib yam li no no, Pi Network miền Nam Việt Nam no na. Ces nej mus chọn ces nej yeej pom na, nej pom xov tooj yog lub no na, xov tooj yog lub no nej mus hu kiag mus trực tiếp rau lawv seb uas puas yog thanh toán Pi na yom. Ces kuv xav kom nej hu mus na yom. Ok, xav yeej tshaj plaws na, yog leej twg muaj nyiaj ces leej twg muaj Pi los viv tau KYC ces kuj mus ua thử nghiệm ua si nyob rau Phú Quốc. Phú Quốc yog ib lub chaw ua si uas loj tshaj plaws, muaj ntau ntau yam, nej mus ntaus saum YouTube tias khu du lịch Phú Quốc no xwb ces nej yeej pom tau tias tej lub chaw du lịch uas Phú Quốc ntawd luaj npaum li twg no yom. Ces kuv tsuas yog coj peb los sib ntsib li no xwb. Leej twg tsis tau đăng ký kuv tshooj YouTube no ces ho đăng ký, tej thaum kuv muaj cov video tshiab no los kuv tso tawm no lawm peb sib thiaj li uas paub ua na.